Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di Ministeri u Openbare Werken, OW, nöö de tei di wooko taanga taanga u seeka soni u Van Hoogerhuisstraat, Bosje Booki, ku rotonde u Bosje Booki di booki aba Saramacca Kanaal, ku hii dee oto pisi kamian a di buurti naandë sö. Sö de buta mau sikifi a contractbasu a teni a sëbë daka u mei di pasa naandë ku tu bedrijf, tu consultantbedrijf di musu tei di wooko a dee liba u mei stuka, buta soni a pampia, piki gaanlanti unfa soni musu seeka a di lö pisi buurti naandë. Sö gaanlanti ta piki köndë baka. Di Ministeri u Gosontu Soni, Volksgezondheid, a Saana nöö de piki dee hati osu taa de musu taampu kabakaba u heepi dee sëmbë ee a ko dë sö taa sëmbë dë di kisi corona en de musu kandi a hati osu. De taki taa ná hiibiwan sëmbë di kisi corona de o tei a hati osu, ma de o luku unfa soni fii dë. Ee wan sëmbë e kisi corona, i fii kuma i siki en corona i abi, beli go a di wosu data fii bee i ku ën fan. Sö seei tu ee i fii taa i siki ma i sa go a wooko, go fii a wooko ku yu mond- en neuskap, soni, bisi soni tapa i nusu nöö i go a wooko. Sö gaanlanti piki köndë. Wan wookokulu hëndë wan presidentiële werkgroep seti u luku soni u di veiligheid u opolani goon Zorg en Hoop. A di munde 26 daka u mei di pasa naandë president Chandrikapersad Santokhi seti di wookokulu aki, di werkgroep aki. De musu luku finufinu unfa soni musu seti a di së u di veiligheid, unfa soni musu waka a di së u Zorg en Hoop. Sö gaanlanti ta piki köndë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.